entsi ya Maroc, ili enda yasome ezi hazi au yandjiya harumwa le behewa la Meknes, harumwa ye ntsi ya Maroc. Hata mwaha 2019, ndo mwaha ikao hakoredjei wontsi dju. Redjea. Yaredjei pvo harumwa entsi yahahe Komori. Yadja rumishiha harumwa le behewa la gendarmerie. Mahala ikao haroha ni grade ya lieutenant. Sha ndo subutu rambia ukaya tsi ndo mraya wa Dar es Salaam. Huna ndo kaya tsi mbaba hahe na mdzadze hahe tsi ndo wafiwa. Ahmad El Twaifa kamili. Kaya hakorumishiha ye daula. Wadjau no shababi. Wakaya wakati ikao wakati ruparisa Pastor Wadjani. Mndru hahisi ukaya ushababi walatsishiwa. Kaya hena mndru hatsulo hamba maskini lieutenant, hukaya iyo le dzina ikao hako parwa. Lieutenant, lieutenant. Ikaya mashashi halisi. Yukaya mndru yashinde ya mpare le dzina lahahe la Azali. Donc, baada ya ore mambiano yukaya chef d'état-major, général de brigade Issoufou Idassa hahudhuria section mbili za kijeshi, wala ye santé militaire, ile nishenda irambua. Wasa wahudhuria wadjau, kutoka ila de béret vert, wahudhuria. Ngeye, amini ukaya ze section mbili izo nda yo bidi zidje zibaliye le maiti. Le bangwe la CPH ndo likao ndo kufanywa ye cérémonie officielle. Basi ngaronao yukaya. Ngaronao madhwamana. Maraya. Amba, amba wontsi majeshi wahudhuria. Wakaya. Mze wahe fundi Abudu Mdikao, kana dhwamana zindji, kao wendji wakesi para préfet. Wandru wa mdru yao, ashinga. Wadja wani mazimindji wahe, wani mazaha, wakaya. Wani mali kao, kafanya ndola yahahe, kafanya yedi yahahe. Oh, kwa jalala hata ngari. Ona, arano inu section ya raru ikao yidja. Section ya raru ikao, nous, on fait des gardes-côtes, on peut dire. Des gardes-côtes. Wasa wahudhuria harumwa mdji wa Hahaya. Nao wadjau ye mudiri zamani wa heko zetu. Sina Bwida. Halisi. Halisi wadjau ye chef d'état-major. kadhi, itsamba hamamu. Sahabu, kuria. Kubwa he, itsamba hamamu, sahabu, kuria. Hama ye, nzi. Isa tano kwamba wananya wa lieutenant, ola Hassani, ola Abidine, ola Wadjau, Abdulbari, okaya wasubiri wao pvondze, sha amini kanga mhisiyo, mashababi wa umri wa hahaya, ni wahimilia imwananyao. Kana harara ka pvo mtsovan. Ngamdjo wesi hamba ndrongo. Haukaya, tsi za mandro, kaya rangu siku wa djana wakati kao. Kanga ni parisa. Wendji wa ho shababi wa hahaya. Wahisi, wakaya, walata. Ngeye, kaya. Eli, ngeye ona, eli ze section zidjao. Eli ze section zidjao, tayari, bakana dakika. Na, au na wakati mshashi. Ili rende raswali ye mwananyasi. Ili raswali ye mwananyasi. Hadi mwambeleze dua, inshallah. Amonao, ikao, tengwe halisi, ola umra Bandar Salama. Wasuli pvanu pare dju, kaya, tengwe, Bibi hanya ra wadjeni, ra wahaya, ra wabahasi, ra mashababi. Wakaya, mnungu kisi, wakaya. Sidi hahaya bali, saya la tiziwa. Wadjau, ni Komori. Ngala djao, ngala djao. Aro nao section tsa inu be kwara ha capture mo ini section inu. Atsengele yao. Kende béret vert toujours, aro nao Colonel Chibu, ne itendeya. Winu ni gendarmerie. Helilo de gendarmerie. Ho windji wa hayo. Eka mtaalamu wa heze majeshi. Yao. Alhamdulillah. Sa, heli wadja ha windji. Heli imbe itendeya, bese ya ndjambo kaya, ni gendarmerie ukaya ondo, atuka wo wakofanya hazi do naye. Tusende duala. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. Kaya wandru toko tusoma Yasini, na katika ya wandru. هذه جهنم التي كنتم توعدون. Wandru kawa wasoma Yasini, kaya washitako chini bala, wandru wasoma Yasini. بما كانوا يكسبون. ولو نشاء. ولا يعقلون. وما علمناه ولهم فيها منافع ومشارب. وقالوا بدون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ama ndeheli ikao rizonesa usiku wa djana, yokaya mwananyasi Shabab waho mdji wa Hahaya, ndo hazi wahe gendarmerie, officier wa daula, lieutenant Azali Abdurrahman, ende no fariki djana, ngasi harumwa madziho, nasi ngaridjundrao harumwa le daho ikao hazaliwa. Henda ramlahe. Izo rahisi rongoa pvo tasi, ukaya ze section mbali na mbali yahe hifadhwi, hula ye police, hula ye gendarmerie, wontsi pia ngwadjihundrao pvanu, ili hwende no mlaha mandeli ikao muhisi ukaya chef d'état-major Général Youssouf Djihad, nge hotongoni honu, wadjau ne madhwamana mbali na mbali wahe majeshi, wala Colonel Shigu, wala Colonel Lukman, commandant de la gendarmerie. Ikao tsi mbali ndo yokaya, ketso tsongeza yokaya hafiwa, yokaya zi hazi yahahe, yokaya hasiho pareni ili homakinishe magari yende hamba. Basi ngaronao Mahmoud Sebe, saha hudhuria ili udjaya be omhono wa tanga. Weshelezi za yokaya marehemu lieutenant akalola harumwa mdji wa Nyumadzaha, mahala ikao marihisi yo yokaya kana udjamaa ya ukaya kaudja bakisha mba mndru hasa ndo shababi, kaya wontsi pia ngariwaona opvanu. Wadjau ndo wababa. Izo nadjo mtsahani wananya ikao ngamridungao, hama ndeli ikao, ndrongoo hama ndazinu ika zidjiri. Yokaya zaribakishia. Yokaya rimwombele dua. Mwenyezi Mungu yamghufirilie. Mwenyezi Mungu yamsamihi. Yamtriye harumwa ze rehma zahahe. Haramiye mwananyasi Sani, mwananya na Abdudin, wadjau na Abdulbari, ikao ngwadjihundrao harumwa intsi ya Farantsa, yokaya wadjau no wandzani wahe wontsi pia, yokaya wala we harara, kwatsi pvanu sha ushababi wahahaya, warenge zahao pia azma, no ili mtsike mba hindru idjo weha harumwa e mwananyao hakaya mndru wa shababi wa mdji wahahaya. Aka mndru ikao mndru udjo muhimisa, mndru hamrongoza, hamwambie mihima yahahe. Iyo nde mana ikao wamwamini uka rangu pvo tasirilo pvanu, yokaya rangu mashababi, wanazidjana watiti, hola kiasi, hola padhazi, wontsi pia ngamwaonao pvanu. Nutiza pvandru yokaya rangu pvo tasi ngaronao ze section mbali na mbali za kimajeshi. Ngazidjo pvanu, wende homsomele ya mwananyao Yasin. Warudi wero. Wadjau na maraiya malele ikao mbali na mbali. Wadjo pvanu leno uroho. Ridha bado ya ukaya mwananyasi marhumu Azali Abdurahman, baada hafanya ye misomo yahahe, baada hahundre bac, hende na hende harumwa yentsi ya kifaume ya Maroc, ili yende yandjie harumwa le behewa la Meknes. Ikao haredjei harumwa yentsi yahe mwaha 2019. Ikao handjia harumwa le behewa la gendarmerie, harumwa ye service ya routier. Apvo nge arisongolinda harumwa dakika ntsashi pvanu, ukaya ye djanaza tsi inu isa idja. Kwa, ritsangele, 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 ahunu, naritsa ahunu djo, ahunu. Nao Police Nationale wasa wahudhuria pvanu. Suivre. Alhamdulillah. Sabu nge hondani. Amin, inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلهنا من كان منهم ميتا رهين عمله في قبره، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. اللهم افسح لهم في قبورهم مد أبصارهم. يا أرحم الراحمين. Waangalizi watukufu, kahundra pvaha mdji yao. Ngarimdjulizani ukaya ngasi harumwa omdji wa Hahaya. Mahala ikao ngarilindao emadziho yahe mwananyasi Lieutenant Azali Abdurahman, ikao hende no fariki usiku wa djana, akao hakaya mrahazi wahe gendarmerie harumwa inu kaso hamba routière. Asi ngariwonao yeka waziri wahe habari za ndani ne matangazo, Fakri Mradabi, hasa hahudhuria. Sasa hudhuria hunu mtengweni na singra wana kaye janaza. Janaza isa indjia hondani. Apvo ngamfikiria ukaya, fikiri ukaya, apvo tsi hale apvo. Wandru ngwadjo djusa. مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وحسن أولئك رفيقا. اللهم نور مرقدهم. Zaribakishi, wasilamu wameleya mwananyasi ndo. Mwenyezi Mungu yaumufirli. Kaya izo zaribakishi, ya mkore sahili zindru ikao. Hata familia. Hata ya mali heli ikao tizamba yo kaya. Rangu usiku wa djana. Rangu usiku wa djana ikao le tanga lidja. Kuna luka yale. Tengwe lihisi udziro, ushababi hisi udziro kaya wanatsi. Mwananya wa mwandzani wao. Janaza isa idjusiwa. Opvo harumwa faya ya ari, arona ukaya maraya, ni waibalia. Na mtisedara. Mtisedara. Haukaya. Bo. Bo. Bo Farid, dja Buhari, dja Buhari, bo Farid. Dja Buhari. Kauha, kauha, kauha. Bayi. Roha Buhari, roha Buhari. Roha Buhari. Zinu, zinu. Bayi, hashi. Kwa wangu, wengi hari, namu. Dia. Mwananya. Zanwa. Nge apvaha. Apvaha emajeshi waringao ejanaza yahe mwananyao. Okaya ye cérémonie officielle ngedjo andisa pvanu apvaha. Na ngwameni mbaza, bera ya Komori. Sawa, ne. Kaya waindika uharumisha he daula. Karabali na wo ofisi. Malikao. Bera ya Komori. Yo, vazi wa idjanaza yahahe. Hifadhwi mwono tsoka wandru wabuwe ndzia. Idjanaza isa idjusiwa wanashama wahe Amani. Hifadhwi. Ivaziwa iberamu ya Komora ukaya wendika uharumishiha ye daula. Ofisi. Yapvo nge ye mutulwa ni udzihwa kirasmi, madedi kao wandru zamba, yapvo nge udjudaliwa ni majeshi horema yepa. Babi, pvadzima omono, omdrume, pvadzima omdrumshe. Ndeli kao. Wala, wala. Okay, yes. Mdzima, mdzima wa mshe, mdzima wa mme, ndeheli kao wananya, wahe hifadhwi, mwendo na mlaha, sima bani ndo ya ukaya rangu kotasi section mbali na mbali. Hola FCG, hola gendarmerie, hola police. Mwendo na udjihundra harumwa wo mdji wa Hahaya. Samahani, samahani. Ah, le micro, le micro, c'est caméra. Maheli kao mabwisiyo kaya idjanaza yende nukantsiwa. Usoni mze wahahe préfet Abdurahman Ali. Kwa Mwenyezi Mungu namnike swibra. Wadjau na Colonel Nufal na Colonel Lukman, Colonel Shibu. Wadjau ne chef d'état-major Général Youssouf Djihadi, wontsi pia ngwasoni na mwandzishi jimla wahe wizara, le ministre wahe wizara ya ndani, Fathi Badawi na Tadjib Ben Ahmed. Wontsi pia wahosoni mwe djanaza ili wafanye inu cérémonie officielle. C'est avec une profonde tristesse que nous nous réunissons aujourd'hui pour rendre un dernier hommage au lieutenant Abdou Razaka Abderrahmane Ali Hamadi, un homme remarquable, un officier dévoué et un véritable exemple pour tous. Le lieutenant Abou Razaka, né le 1er juin 1994 à Hakaya, et disparu tragiquement le 4 juin 2024, nous a quittés très tôt, laissant derrière lui un vide immense dans nos cœurs. Il a rejoint l'Armée nationale de développement en août 2015 avec une détermination et un patriotisme qui ont marqué sa carrière. Ses formations à l'Académie royale du Maroc et à l'École supérieure de la Gendarmerie nationale de Madagascar à Moramanga ont forgé en lui un esprit de discipline, d'excellence et de leadership. Son engagement envers la Gendarmerie nationale, en particulier au sein des escadrons mobiles, l'a propulsé au rang d'un officier respecté et admiré. Son dévouement à servir son pays s'est manifesté de la manière éclatante lors des cérémonies de grande envergure de l'armée. En tant que porteur du drapeau de la gendarmerie, il incarnait la fierté, la noblesse de cette institution. Le lieutenant Ghazala est un homme de caractère, courageux et bienveillant. Son sourire chaleureux, sa générosité touchante ont laissé une empreinte indélébile sur tous ceux qui l'ont connu. Aujourd'hui, nous nous souvenons de sa bravoure, de son intégrité et de son amour pour son pays. Son héritage inspirera les générations futures et son sacrifice restera gravé dans nos mémoires. Que son âme repose en paix. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kwezi waziri wa habari za ndani, mwananyasi Fakridine Mlala, mtukufu Général Sufidjihani, wanama wahe ordre harumwa ntsi inu, reka majeshi, reka polisi, ze daraja za ntsi pia, maisilamu. Tsihimi pvanu he ismu yahe na Général Sufidjihani ne Armée Nationale de Développement. Tsihimi pvanu ho mdji wa Hahaya, ho djimlifu wahao, hususwan sisi rambao mashababi, ripvira wo mdji unu. Tsihimi pvanu he Kamavu, he Tsangaya, tsihimi pvanu he Islamu ntsi pia. Nimwambe ukaya rihulwa ni mswiba mdziro. Mswiba mdziro harumwa wo mlao dunia. Ndjo hamba, le lieutenant Azali ho kende miratire ya hamba, she isimwe hahe hula pvanu, Abu Azali Abdurrahman Ali Hamadi. Mwananyasi kawa tauza kijeshi. Sha hakana mwendo ustehi, hena mdzima harumwasi. Tsi nda hunu mdjini bahi, sha ngamdjo ukaya, wo mdji wa Imadzaha, ya babawe kaundu hakao halola, watosha ukaya, hakama na mastehi wa kuna mutsi. Hahaya, kadjatiti hata maya hukaya, ya feri Mwenyezi Mungu, saya lieutenant Azali, haka twamaya hatru ya mdji unu, he amani yahao, he maudhui yahatru, harumwa institution ya armée. Kwezi, e mwana woyi Hassan Abdurrahman Ali Hamadi, halelwa ni Général Sufidjihani ne armée kamili. Ngari boshilani marahaba, riwono, ngari aminio, uridjua, izo yafanya Général, ngari boshilani marahaba, ngari aminio ukaya kadjazifanya Azali bahi, sha zifanya harumwa hena mwana mdzima ulo harumwa le jeshi. Mwenyezi Mungu namrehemu, namlaze ndjema, kwezi watukufu, rishukuriya ze ndawo zahanyu, Mungu mtukuzani. Sontsi piya rihomo udja hama madzima mdzima hamwasi, sha ridje harumwa ndjema, za sontsi piya. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Présentez. Un. Vamos. Régression de coup de feu. Chargez. Feu. Chargez. Feu. Chargez. Feu. Baada ya mwende no ushiya emizinga ikao ila ngaoneso yokaya mwana wa kijeshi au mndru ikao harumisha he daula, leno fariki, iberamu ya Komori, ngendao na upatsi iho. Iberamu ya Komori, ngendao na uverwa ili inikiwa endo zahe. Ani wamfikiri ukaya ngedjo nikiwa mze wahahe, ukaya wali mndru ikao nge karibu naye haku harumwa le tengo linu. Sina tsuzamba yokaya ni wananya wa lieutenant. Walola, ni wananya wa beramu ya ndo novembre. Kudjo tsengelea, kudjo tsengelea kate beramu, etshukulani kwa mze wahe ba. Eberamu ngendo yanikiwa mze wahahe. Ukaya kakana mwana. Idjo ndeho kaya yadjo nikiwa. Subra. Coupé. Baada ya madziho. Baada ya madziho ya kirasmi, doucement, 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 doucement. Baada ya madziho ya Ba. Ba. Ah. Karibu salia ba. No. Marhaba. Ah. Na nde madziho ya kirasmi. Apvaha inu wanu ngwadjo wende na humswali. إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن وإنا على فراقك يا ابننا لمحزونون ولكن لا نقول إلا بما يرضي الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. Ili hau tawaza, yani yatsuka no udwe majeshi, wananya watawaze, na ridjua amba makongozi, na sireni ndia wandru warenge. Haizo watukufu, Sheka usalimu tso. Yinu kima kuu, kwa mrurumishiha le jeshi lahe daula ya haya. Mtrume, alayhi swalatu wassalam, hamba ukaya, عينان لا يدخلون النار. Matso mayili kayana udja mroni. Mtrume hauzisiwa, ye matso yanu ndaya, hamba عين بكت من خشية الله. Lele dzitso lalila hasibabu ya ukaya lishiya wandri Mnyezi Mngu yevumbulwa na mtrume, pvalo lilili, yapvo le dzitso ilo kalina udja mroni. Yele dzitso la pvili ndali, عين تحرس في خشية الله. Dzitso pvokao ngalipviriliyao, ngalipviriliyao amani, ne amani, ne hirsi yahe maisilamu. Yapvo ne majeshi, Mnyezi Mngu, mtrume haka honesa uka mengoni mwe matso yatsondjondja mroni, nde matso yaho wandru wahima, wapviriliyao ze ntsi zahao, wahima, wapviriliyao sharafu shahao, wahima, wapviriliyao dini yahao, basi wandru wao, wo wayili, e matso yao kayana udja mroni. Haizo, watukufu, majeshi, hautendelwa ne mhuu wahe le jeshi, bali nde waziri wahe intérieur, bwana Bakri Mradabi, ne mhuu wahe le jeshi, Yusufu Ali Jihad. Rimwonese ukangani harumwa hazi muhimu, hazi nkuu, hazi ya uaminifu, hazi ya upvirilia, pvake amani ne stabilité yahe ntsi, basi yapvo nyi uwazi wa ukaya nyi ndo wandru waheze daraja ya handani. Baada ya mtrume, ne masidikina, ne mashuhada. Na pvanu shahidi tsi ndo la yatsofa bahi. Tsi ndo la yatsofa rumwe nkodo. Shene mndru yenda yawanila entsi yahahe. Peke hakuwe tsana dju, uwazi wa ukaya shahidi. Sha wola yafa rumwe nkodo, nguhundro daraja ya hadju, raha na wola yatsitsofi yapvo direct. Sha ola yawana yavuka, nguhundro daraja yoka hawana ijihadi haka shahidi. Haizo watukufu, ili wawesa watawaza, wandru wahimi, ili rionese ukaya pvanu, e mwananyasi Abdurrahman wa Ali Hamad, hafiwa ne mwana wahatru. Mwana yaka urumishiha yentsi, mwana yaka hama stehi, hama nde hali mdjuwao. Na izo piya, ngazitsingodja hema lezi mbaba he yamlela. Yawo, inu unu utukufu, ngawo mswiba, sha pvanu unu uzade tsena. Hukaya, eka mbaba mndru hahimi haswaliya mndru, yapvo iyo nde mbeho. Sha yo tsikitiko masiwa duniani, baada ngaronoka mndru apvo mwana mwana, nonde yadjoka portrait ya mndru yadjoka ba, yadjoka mndru, wahangala mndru yadjende yadje mndru, sha pvanu iyo daraja nkuu hosoni mwa Mwenyezi Mungu, haidho ngariswaliyao emaiti inu, arba'a takbirat, fardhu kifaya, lillahi ta'ala, Allahu Akbar, risome Fatiha. Baada ya imamu ngwamba Allahu Akbar, riswali mtrume, e swalatu Ibrahimiyya, hata innaka hamidun majid. Ye imamu yambe Allahu Akbar, riombe ye mwana wa dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu, wondo ushashi wa dua. Eka mndru ngudjo dua yendjeze hata omwiso wa hayo. Eka mndru kadodjo hata he kiarabu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, na tsodo hamba haki ngazidja, Mwenyezi Mungu namghufiriye, yamsamihi, yambuliye daho ndjema, yamtole makosa hayo, yambe hashi ngazidja. Mndru atsidjo amba kwa kiarabu hata haya madai. E takbira ya nne, rimombe, ridjombele, rilona mwono wa hapa, Mwenyezi Mungu yampe hapa ze rehma zahahe. Wassalamu alaikum warahmatullah. فاعتبروا يا أولي الأبصار. فاعتبروا يا أولي الأبصار. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم يا واسع المغفرة، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب والآثام كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم بدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من أهله وأعذه من عذاب القبر ومن فتنته يا كريم. اللهم إن كان محسنا فزد بإحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم افتح أبواب السماء لروحه. اللهم لقنه حجته. اللهم جاف الأرض عن جنبيه. اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما هم صاروا. اللهم ارحمنا إذا توسدنا التراب. غفر الله له ولجميع المؤمنين. آمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. الحمد لله رب العالمين. Rona wa waziri Biarif Karmih kao apvaha yinu yako tsengelea harumwa ye shiwandza, kao de yarenga watukufu wa Ngazidja, wa masiwa, yarenga nafasi ya Azali. Wanuza, Lieutenant Azali ngwatsahao ya mikao mtsao wa hindru, yadjitekeleze, uhanuhuze, ngasi tayari ya utekeleza ze debe izo. Namredjezo, ena mikao mtsaho Lieutenant Azali Bahiru, naredjei sanuhuze, na inshallah wasa ngasi tayari ya utekeleza amana iyo kwezi. Assalamu alaikum. Waziri, ministre premier hawaswili pvanu, natoka radhi ya swali maiti. Ewa, soso yao. Sha, wanasi waziri premier, ya fisa waswili pvanu, awakili ile mwana ya fakri, serikali ya Komoro. Oyi, leo ndo intérim ya raisi, baada ya raisi roha, na wengao, na naona kama zona mie. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Kwezi watukufu Waislamu, watukufu wontsi pia wa Komori, kadhalika ne wananya wontsi pia wafanya hazi na mwananyasi woyi. Raisi wa daula nge hoze, sha nge harumwa msiba unu. Sisi, Mwenyezi Mungu aridjaaliya sontsi pia, ridja rishuhudiya uka unu mkao, harimia wanadamu, harimia kadhalika na idaula. Sidja mbapvi harimwa wakati mshashi eti wahitsi swaliya imayiti. Raisi wa idaula ngudja tangana. Apvo dua zontsi pia ngao kama mwananyasi wono, Mwenyezi Mungu amtakabali. Zontsi pia, ngufirili. Ii, zontsi pia ngo mbao, renge mbepvoni. Apvo karitsina ndrongoo za yengedja, ndo uka shahidia, yashinda ye pvadzima, ndo mufirilia, harimwa zidua kula suku karombao, harimwa ziswala zatru. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Haridjusi. Ewa, tsi ndasi tsena. Ewa. Amani yalikao, ye majeshi, tsena ndo wadjomdjusa. Bo. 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 Apvaha. Ndehe lilo, apvaha maraya ngwadjodjuwa. Maraya ngwadjodjuwa udjusa ye djanaza wambehe. Wambehe. Wambehe wa Mazamoni. Ewe. Djanaza idjusiwa hwenda ho Mazamoni. Amini ya ukaya matsozi mendji ya roha harumwa wandru ikao wapvafanya hazi ndo naye. Matsozi mendji ya roha harumwa ye famiyi yahahe. Mwangalizi watukufu wa hele daho la Hadongo Radio Télévision wadjau neze page mbali mbali ikao ripatana ili rivitsi emadziho yahe mwananyasi Lieutenant Azali Abdourahmane. Ngaridjo ngawa harumwa omdji wa Hahaya. Mdji ikao yo yazaliwa.